apa yang telah dipersatukan Allah, janganlah diceraikan manusia. Thank you.
Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala namaku di hatimu tak dapat ku balas cintamu ayahku, takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Menyertai kita semua, memberkati kita semua hingga pada kesempatan pagi yang penuh rahmat ini. Intensi misa yang berikut kita berdoa bersama bagi kedua mempelai ini, Barnabas dan Paulus, yang hari ini akan menerima kasih sakramen mereka. Semoga berkat Tuhan senantiasa menyertai mereka semua. Juga kita berdoa bersyukur atas hari ulang tahun yang keenam dari anak adik saudari kita Katrina Afrila Farah, putri pertama dari dua mempelai ini. Semoga Tuhan senantiasa memberkati anak adik kita ini dalam seluruh sejarah perjalanan hidup selanjutnya. Juga mohon berkat Tuhan bagi kedua orang tuanya. Semoga Tuhan memberkati mereka sehingga mereka boleh menjadi orang tua yang baik, mendampingi, mendidik anak-anak yang telah Tuhan hadirkan di tengah-tengah keluarga ini. Untuk mencurahkan hidup ilahi pada semua orang yang percaya kepadanya. Semoga melalui ayat ini, ia mencurahkan anugerah hidupnya atas anak pilihannya. Ya Allah, dengan mengandalkan air baptis ini, Engkau melimpahkan hidup baru ke dalam diri kami dan mengangkat kami dari anak-Mu. Terpujilah Allah selama-lamanya. Engkau mempersatukan semua orang yang dibaptis dalam air dan roh ini menjadi satu bangsa dalam persekutuan Yesus Kristus. Engkau mengasihi kami agar kami menikmati damai berkat roh cinta kasih yang Kau gerakkan dalam hati kami. Engkau memilih orang yang sedang dibaptis agar mereka dengan penuh sukacita mewartakan kabar gembira Kristus kepada segala bangsa. Ya Bapa, antarkanlah hati pada kelahiran Tuhan. Semoga Kristus menerangi anak ini supaya dalam perjalanan hidupnya dia menjadi cahaya bagi orang lain. Kini mari kita mohon kepada Tuhan agar Dia sudi membantu anak ini mendengarkan amanat-Nya dan mengakuinya. Ya Tuhan, berilah agar anak kami ini bertumbuh menjadi dewasa dan sebagaimana dengan mengucapkan Efata, Engkau telah membuka mulut dan sisa jenang sudah kita rasakan bersama. Sekarang kami sudah dewasa dan berani menentukan pilihan hidup. Maka sebelum mengikat perkawinan suci ini, kami berlutut di hadapan Bapa dan Mama di depan altar Tuhan dan di tengah umat beriman untuk memohon doa restu. Bapa dan Mama yang tercinta, terima kasih atas sini, atas segala kebersamaan, persaudaraan dan cinta yang telah membentuk kami menjadi manusia dewasa di tengah keluarga. Terima kasih atas segala jasa, pengorbanan serta cinta yang tulus terhadap kami selama ini.
Kami tak sanggup menghitung dan mengukur semua itu. Kami juga meminta maaf yang sedalam-dalamnya atas segala tingkah laku, tutur kata, dan perbuatan yang menyakiti hati Bapak Mama selama hidup bersama di rumah. Bapak Mama yang tercinta, kini dengan berani kami mengurus saudara hidup berkelainan suci, seraya melihat rahmat yang berlimpah dari Tuhan untuk mengikat perkawinan suci kami ini. Izinkanlah kami memasuki hidup berumah tangga dan restuilah perkawinan kami ini agar dapat menikmati kebahagiaan dalam hidup berkeluarga sampai akhir hidup kami. Sakramen perkawinan suci. Kami juga senantiasa mendoakan mereka agar tetap setia dan saling mencintai seumur hidup sesuai dengan rencana dan kehendak. Jadikanlah cinta mereka indah selamanya dan jauhkan segala sesuatu yang merusak keharmonisan dan keutuhan cinta perkawinan mereka. Semoga mereka mengikuti teladan hidup yang telah kami tunjukkan selama hidup bersama dengan keluarga demi kebahagiaan hidup. Kalian berdua telah datang ke rumah Tuhan ini untuk saling mengucapkan janji perkawinan di hadapan pelayan Allah dan gereja kudus, disaksikan oleh seluruh umat yang hadir di sini. Saya demi Allah dan Injil suci ini. Di hadapan imam dan para saksi serta umat beriman sekalian yang hadir, saya Carolina Momo menyatakan dengan tulus ikhlas bahwa Barnabas Bara yang hadir di sini mulai sekarang ini menjadi suami saya. Saya berjanji setia kepadanya dalam untung dan malam, suka dan duka, serta di waktu sehat dan sakit. Saya berjanji. Apa yang telah dipersatukan Allah, janganlah diceraikan manusia. Amin. Ibu, hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu. Barnabas Bara, kenakanlah cincin ini pada jari istrimu.
sebut namaku di dalam harapmu, kau sebut namaku di dalam segala hal. Semoga kedua mempelai ini tetap berpegang firman dan perintah-perintahmu. Semoga mereka bersatu sebagai suami istri, terpandang karena hidup yang baik dan berjasa untuk sesama dalam hubungan mereka. Berkatilah. Senantiasa dibimbing dan diberkati oleh berkat Allah